Sakantikon rimchaksoa. Da·al Sonibar, May 27, 2023. Da·alni bakoba anga na·simangna A·chik ring·ani gitkon ring·e mesokatengane. Da·alni ring·e mesokatenggipa git nambalara 189. Nang·ni pap simbeoba. Iako anga na·simangna ring·e mesokatenga, ne. Hai an·ching joljol niangna mo. Hai ring·atna, ka·sinen ring·atgen ne, name dake nirikbone. Ring·atna. Nang·ni pap simbeoba, suri gita bokskagen. Nang·ni pap simbeoba, suri gita bokskagen. Urang gitchaksrangoba guri gitagen. Nang·ni pap simbeoba, nang·ni pap simbeoba, suri gita bokskagen. Suri gita bokskagen. Isolchi pil·batokbo, mol·molako knapabo. Isolchi pil·batokbo, mol·molako knapabo. Ka·sachakbea ua ka·sabegipa. Isolchi pil·batokbo, Isolchi pil·batokbo, mol·molako knapabo, mol·molako knapabo. Nang· papko ua watgen, uko gisik ra·jaha. Nang· papko ua watgen, uko gisik ra·jaha. Angchi nibo manderang, nang· Isol ina. Nang· papko ua watgen, nang· papko ua watgen, uko gisik ra·jaha, uko gisik ra·jaha. Iano anga na·simangna bon·kamao indake uiatenga, ia gitara namen rakgipa ong·a. Unigimin ia tune-oniko bano maidake ring·angaha aro bano maidake ra·na nangenga, iako anga na·simangna skiatna nangenga ne. Ia da·alni bakode anga ring·mangmange mesokatenga, indiba knalni bako an·chingni class-o anga iako skiatgen ne. Unigimin gisik nange nisobo, iako uina sikgiparangde, ineba anga na·simangna aganatenga. Da·alni kan·dikgipa video-ko inon anga dontongatenga, nisoenggipa sakantiko mitelbea, sakantinan bye bye ne.